Pini APHLC 22 nong Sarupathar Constituency Committee atum pen Hanjanglangso Press Club along nelitum press meet kangni pon nangkok alamthe ke lahelo. Non malom Karbi Anglong along social media along pen chenglok kadokave atok alo tame ilitum kachethan sai alam labangso aphuthak si nelitum rat manghudet nangji pu aphansi pini labangso press meet abang nelitum kangni ponlo. Athe lahelo, nelitum APHLC along thang kachingvai avepin lapen nelitum kechini avepin pen APHLC amen pensi penap labangso Karbi Anglong along mei kepha labangke nelitum APHLC pen thang kachini ave lapen nelitum APHLC asong pen kali labangke. Ladak abangke komane atum ale aphan ba amethang jongjong ale aphan si ladak abangke amethang kechepangrengji aphan keche lapen chenglok lapen APHLC kangtang kring labangso aphan rat aphan kepamanghu pen ajakong kepaveji aphansi labangso abidi langno abangke keklem pusi nelitum kejongdam. Lasi labangke nelitum APHLC 22 nong Sarupathar ahin pen ke nelitum ke condemn lo, lapen nelitum APHLC pen abangke ke condemn lo labangke, labangso aphuthak abangke. Lapen ladak nelitum penang an along social media along ketheklong do, penang an BJP along leaders atum J.I. Kathar aphan tame penang an kejong pon do. Ladak kejong pon abang lahelo, J.I. Kathar election batai ko-an ithurelo tame chephai thekthe lapen kopine kopine ladak karbok do. Neli amen abang pupelo, tame alanglitum kaningje atum thot tame ihut isi alanglitum ta khei aphan karjap atum lo. Alanglitum ta khei aphan karjap atum lo. Alanglitum ta pini neli ta halaso along neli klemveklo, neli ta KSA keklem ahut. Neli tame Hemprek kehang amen pen Aligarh along jail kejang dun, ejor isi jail kejang abang lo. Halaso apor ahut alanglitum tame Karbi khei aso atum, inglong aso atum si khei aphan chepajokji, khei kevir aphan chepajokji, khei reng nangji pulo tangte national party do nangne, regional party si pangtang nangji pu pini kethan a leadership training kipivek vek atum si pini BJP along jangkrai lam kaningje chiting vot vat abangke lake alanglitum chitherak nangji labangke. Alanglitum thanvek lake neli pini jongdak jongdak un, alanglitum thanvek Karbi akhei aphan alanglitum training pivek, alanglitum mane ke KSA leader malo mane ke dolo penang thanlo, alanglitum si pini BJP along amethang apok aphan jongjong ale aphan alanglitum hadak si bonkrai. Lalo, lasi J.I. Kathar aphan election chephai thekthe pu pudam abang lalo, ilitum langdam nang. Karbi akhei atum, non amat ilitum APHLC leader J.I. Kathar, ilitum aphan Sixth Schedule alam kethan pen chenglok atok ano penang arat aphan than pachini pen penang kethek kere kechini ajakong dosi pini APHLC aphan vote kejok aphai dolo. Sitame ilitum langdam nang, ke-ongdung arat atum abang chinitong un-edet lang apotsi ilitum hai un-edet lahelo alam abangke. Kehai un-edet athe abangke lahelo, athema kadokave le chinipet thekpet pute J.I. Kathar alongsi pehaipo. Ta la kethekthe abang ong atum ta dokok amatsi hala kilu alongsi kroidun ronglo. Amatsi hala kethekthe aphansi pehai ronglo. Lasi neli pudam ingtung abangke, lasi la election chephai thekthe to kali kelang alam abangke jongjidet nangji. Lapen la non jasemet pen labangso penap APHLC kachikrong tap pen amei kepha along abangke, labangke ladak ke ruling party atum pura ajorito dop ke nelitum chinidak alam. Athema nangli dak employee pen penang an government pen cherap pen kepha pon dokok pulo tangte latum ke kosonsi kedun haipo, lasi penang a-meeting ilitum kepangthek nangji, rat atum kepangthek nangji abang lahelo. Jongsi komane employee klembom atum, komane sorkar achukumar achuklembom sorkar pen cherap ling atum si dak ke-attend dun dokok pulo tangte lake government atum pensi kisi ke-ruling bom atum kepinkhat si keklemlo. Athema dun tame thangthe pu karchak ajoine si kedun hai lake. La ilitum klangdak nangji. Lapen rat atum manghu nangnelo. Lake penap ke ilitum aphan khei longri aphan kachesong, lapen ilitum akhei aphan kechesong, ilitum kechunpo rangrang, ilitum jakong kachelong ahut, ilitum ajakong nangpabobi aphansi nangkepangmanghu akam keklem apot, ladak rat atum manghu nangnelo, lapen penap along abangke APHLC aphan kekroi ke-support an arat abang hadak dundedet nangji. Le dundedet nangji. Ako amuluk amat avedetlo ta alanglitum chitherak memeji labangke. Lahelo nelitum kipu abangke alanglitum aphan. Jasemet pet penap labangso program ke APHLC aphan kekroi atum an ke nelitum 22 nong Sarupathar pen mata nelitum condemn lo, dundelo, boycott lo, lapen kedundedetji aphansi nelitum kadokave ta chethanlo, chepare ponlo. Lahelo. Neli ke hala Hanse saho pusi pubon, ene ke karjulong pri ta dak amen ta chetokdakde along ta amatsi nelitum ta non mare jongdak thekthedetlo, man batong ke doji ne. Sitame labang nelitum pu abangke, ilitum chinine abang lalo, government atum, opposition atum a-party atum ingtangpiklo pulote,